Jɛn ci rɔ dhɔl an tämɛ pa̱nyɛ ɣöö 12 grade kä region kɛɛliw ca jɛ pëël. Ɛ gaat Nuääri tin te kä tɔɔni diaal. Ci wä pa̱a̱th ni gaat Nuääri tin te kä refugees camp. Nɛy ti 100 and something ɛ kɛn ci wä pa̱a̱th tɔ ti ci 12 grade ci kɛn ɛ pa̱a̱th. Cu nɛy diaal tin te kä region Gambɛl kɛɛliw tin te kä county nikiɛn kiɛ mi la kɛn ka cɔl di yap payam nikiɛn. Ci pa̱a̱th ni nɛy da̱ŋ 17 kä rɔɔdiɛn cäŋ ɛ wut Nuäärä mi duŋ tiit kä Gambɛl ɛ kɛn ɛ pa̱a̱th thi̱n. Kuɛ negative impact of Kuoth ɛ yiɛɛk ɛ pal kɛnɛ. Negative impact of the yio̱o̱kɔn. Ci yio̱o̱kɔn rɔ dhɔl ala ɣöö cɛ thil gɔ̱a̱r mi gɔ̱r cië mandan danɛ nɛy ni te rɛɛk te moc kɔn kɛ kɛ yio̱w. Cɛ jɔɔc ɛ wä thilɛ gɔ̱a̱r mi gɔ̱r kɛnɛ. Cɛ pëël kɛɛliw ɛ region kɛɛliw cɛ wi̱c a dhiaŋ thi̱n. Ciɛ jɛn Kuoth ɛmɔ mi la kän rua̱a̱n da̱ŋ rɛy luaak Kuɔth ɔ bikɛ te rɛy luaak Kuɔth ci kɛn kuën ci kɛn wulɛl buni kɛ rɛy luaak Kuɔth. Lo̱ŋ kɛn ɛ nyɛr ba ma̱a̱ ɛ kac bɛ yio̱w jek kɛ bɛ rɔɔn run bɛ yio̱w jek inɛnɔ in all kind of thing like that. Kualɛ guic ɛ embarrassment ɛ yiɛɛk ɛmɔ i̱ cu region kɛɛliw i̱ cuɛ pëël ci pa̱a̱th ni nɛy da̱ŋ 17 kä rɔɔdiɛn. Aa? Ci pa̱a̱th ni nɛy da̱ŋ 17 kä rɔɔdiɛn thilɛ wut Nuäärä thi̱n. Gaat Nuäärä tin dee kuɛn i̱ ci pa̱a̱th kɛ nɛy tin ci pa̱a̱th kä refugees camp. Panyido, Dimɛ, Kulɛ 1, Kulɛ 2, kɛn a cɔl i̱ di tin diaal ŋuɛ yɛlikiɛn diaal tɔ̱. Kɛ kɛn ci wä tekɛ nɛy ti 100 and something kä rɔɔdiɛn tɔ ti ca mat kä nɛy tin ci pa̱a̱th ɛn walɛ kä 12 grade. Kualɛ guic ɛ embarrassment ɛ yiɛɛk ɛmɔ. Yio̱o̱kɔ liɛliɛn ɛ nikä dhɔɔl ŋuɛ̈tni dämaari kɔ yio̱o̱kɔ tin gɔ̱r nɛy yɛ kɛ kɛ liɛliɛn cia kɛ la̱th nikä. Kuoth ɛn pal yɛn ɛmɛn cia rɔ jek lɛ yɛn ɛ wi̱i̱ a rɛy luaak Kuɔth kɛ 12 hour. Lo̱ŋ liɛl nyimuɔɔr ɣöö kuäni. Deri kulɛ pa̱a̱th ja̱a̱n nikä ma känɛ jɛ luäk ɔ. La Kuoth ɛ moc kɛ 12 hour. Lo̱k ɣöö moc rɔɔdu kɛ 12 hour ti deri kulɛ kuën kɛ kɛ ja̱a̱n nikä. Kän Kuoth yɛ luäk kä kän yio̱o̱kɔ yɛ luäk. Bakɔ yɛ kulɛ lel di. Cɛ mi tuɔɔk ni mëë kun nɛy ro̱l bunyni ni mëë kun nɛy ɛ jɔɔny ni kɛ early 79. Cɛ mi tuɔɔk di na pëël kɛ pëël in dan. Pëël in ci pëël kɛ na kä Gambɛlɛ cɛ mi tuɔɔk. Ni mëë kun nɛy te kä refugees camp ɛ wal ni kä yɛ ta̱ŋ. Kän ɛ mi tuɔɔk. Kɛ ɣöö mëë ti nɛy thi̱n kɛ 1980 ɛ gɔ̱a̱r ɛn ci liɛl peny gɔ̱a̱r ɛn mac ɛ pɛn ɛ raal ɛ ni kɛn ɛ nyɛr puɔ̱n ma kuɛ. Compete ɛn mac ɛ pɛn ɛ raal. Ci na nin kɛ kuën. 12 grade la ja jiäk la ja score ŋuɛ̈tni ti cuɔp kɛ 6000, ŋuɛ̈tni ti cuɔp kɛ 7000. Especially yɛ ta̱ŋ. Yɛ ta̱ŋ cuɛ ro̱l bunyni cuɛ jɛ beat up, cuɛ jɛ beat up kɛ almost kɛ run diaal te nɛy ro̱l bunyni mɛ kä ro̱l bunyni ni dak kɛ 80. A wäkä 90. Gua̱r in thuɔ̱k thuɔ̱k pany. Gar gua̱r in ci nɛy yɛ ja cia bi ria̱ŋ kɛ jɛ mɛ mɛ riäŋ yɛn kɛ yio̱o̱k kɛ mɛ. Kä pal yɛn Yecu Kritho raan Nadharɛth i̱ ɛ Kuothdun kä ciɛ Kuothdun kɛ ɣöö cia pal ɛ cia jɛ yar. Lɛ ɣän ya jiök ci Kuoth liɛlun palun bi liŋ. Ci Kuoth liɛlun palun bi liŋ. Kɛ ɣöö Kuoth biɛ moc kɛ ta̱a̱ny. Biɛ pal jɛ gua̱n cuŋni Kuoth däman gɔaa. Cɛ bɛ luaak Kuɔth a tämɛ gua̱di̱n luäkä. Tëëkɛ mi lual mi pɛn raal mi yɛrɛ kɛ nyal pua̱t ma kuëë mi a wa̱a̱ la̱tni. Gua̱di̱n luäkä kɛ jɛ. Garɛ jɛn wɛyɛ dee bek yɛ luaak Kuɔth garɛ kɛ thaak kɛl dee yɛn rɔ rit dee yɛn loc ciëëni. Garɛ dee yɛn wä kuën, dee yɛn wä kuën, dee yɛn wä kuën. Aa dee yɛn a kulɛ pa̱a̱th. Dee yɛn a kulɛ pa̱a̱th di kä ka yɛn a kac. Dha ben a yɔt ni bärɔn ma bärɔn ma tɛm mi ci tuak ma wa tɛk kɛ bok mi görkɛ bok ma ma wa jani kä Nekemiti, bok ma ma wa jani kä Buri, bok ma ma wa jani kä Gɔrɛ, bok ma ma wa jani kä ɛn kä görɛ bä kɔt bɛ wä nööŋ. Bi li̱el nyimuɔɔrikun nɛy pɛl ba ji̱ jɛ kä kuɔr US dollar. Thilɛ bok mi guli wä go̱r kä go̱ri amin kä ŋuŋu kä Gɔrɛ. Thilɛ bok mi guli wä go̱r somewhere. Ɛ wec mi lɛl kɛ lɛl kɛ jɛ bi wä buut luaak Kuɔth kɛ kɛ bi wä buut kɛ mi̱eth kɛ kɛ cam kɛ mi la cuali kɛy wɛth kɛnɛ a lica kɛ mi la cuali kilkil kɛ all kind of shit like that. Ci bok ɛmɛ ci jɛ käpɛ bi kulɛ kuën. Kän yɛn ɛ guic gar ji̱ wɛ kɔn ji̱ Western world kän yɛn impact of yio̱o̱k kɔn kän yɛn ŋɛ nɛn. The negative impact of yio̱o̱k kɔn ti cam kɛ nikɛ a gaat ci gaat kɛ lät mɛn daan ɛn ci kän a lar. Mɛn daan ɛ guic kɔn ɛ ɛn ca kɔn thiec kɛ jɛ wee go̱o̱n ɛ yio̱w ti wä nɛy gɔ̱a̱r kɛ kɛ. Ci region Gambɛl cɛ pëël kɛɛliw ci gaat diaal cikɛ pëël. Ci wä pa̱a̱th ni gaat tin te ro̱o̱l refugees camp. Gaat tin te kä Panyido tin liɛpkɛ ni UN. Gaat tin te kä Dimɛ tin liɛpkɛ ni UN. Gaat tin te kä Ŋuɛ̈c tin te Thɔɔr Pa̱a̱ŋ. Gat kɛ kɛn ci wä pa̱a̱th ɛ ca nɛy ti kuɔr ca kɛ wä jek thi̱n. Nɛy da̱ŋ 17 tin ci pa̱a̱th kä region Gambɛl kɛɛliw thilɛ wä Nuäärä thi̱n. Derɛ ku la embarrass mi ŋäth liɛl nyiman. Derɛ ku la embarrass mi te di. What's wrong with you, my people? A gar ciɛ mar ji̱ Western world banɛ yio̱k kɔn kap cuɔ̱ŋ. Gar gul kɔn rɔm ni nɛy ti thil luɔt gar. Gar gul kɔn rɔm ni nɛy ti thil mi bäl kɛnɛ lät kä rɔɔdiɛn kä thil mi ba lät kä kɔn. Ɛ cäŋ kä nɛy yɛ moc kɛ yio̱w Yecu Kritho wala yɛn a pal wanɛ mɔ kɛ pal anan. Mi lut yɛn ni jɛ pal yɛn ni jɛ la thuɔ̱k. Ɛ lut yɛn ni jɛ dee yɛ yɛ luäk bä. Dee yɛ yɛ luäk, but kɛ wä cuk kä bɛ ŋa̱c nɛy ti ci liɛl yɛn kɛny. Nɛy yɛ ti ci liɛl yɛn kɛny, they don't need anything. Thilɛ mi go̱o̱r kɛnɛ. Go̱o̱r kɛn ni wä bikɛ bi nyuur rɛy luaak Kuɔth ba wäŋkiɛn bi guiɛc guic raan ram därɛ lom mi yɔɔk kɛ thiaŋ mi ci pal däk piny guic ɛn ni jɛ gɔaa ɛn duɔ̱r. Ɛ nyam ɛ thilɛ pay ni bieni kɛn duɔ̱r ɛ ma wa bikɛ ŋuäc yɛl a ma ŋuäc gɔaa ɛn. Ma bin bɛ liɛl ma lom mi yɔɔk run ŋuaŋ bɛ go̱r ɛ bɛ jɛk ma bɛ ba kä jɛk yio̱w yɔɔk bi rɔn bɛ naŋ kä hotel bɛ naŋ kä bar hotel ma. Ɔ kä cia kä thok ruac ni ɛ wurɛŋ bɛ jɛk. Kuɛ wa nyɛ nuɛri jɛk kä mony kɛ yio̱w. Jekɛ kɛ mony kɛ yio̱w kɛ ɣöö ciɛ wä miɛɛth. Jekɛ jɛ mony kɛ ɣöö kɛ yio̱w kɛ ɣöö ciɛ wä kök mi la cɔali pɔn kat ɛndan. Jekɛ jɛ mony kɛ yio̱w ala ɣöö ci na cikɛ thil luɔt. Cia ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r cam kä raan ɛ jɛ nhɔk raan kɛ jɛ mɔ. Ala ɣöö cam yɛn i̱ yio̱w kɔ cia gɔ̱r. Yio̱w ti la yɛn ka pɛl kɛ pay. Juɔ̱rkɛ ji̱ cieŋ, juɔ̱rkɛ liɛl nyimuɔɔr cieŋ ɛ nyimuɔɔr mi te kä Western world. Juɔ̱rkɛ liɛl nyimuɔɔr cieŋ ɛ muɔɔr len ɛ dämuɔɔr. I̱ ji̱n ɛ duel gɔ̱rä, but you are not in duel gɔ̱rä. Jɛɛl ni kam yɛ täŋ kɛnɛ larɛ kɛnɛ kuäär gäŋ inɔ wi̱i̱ go̱r nyiɛɛt inɔ. I̱ yɔ yalɛ wä ni ɣöö wëë mission mi naŋ ɛ kä kuɛc luath thua̱a̱ŋ mi naŋ ɛ kä Akööbɛ bi yuan ni liɛl nyimuɔɔr thi̱n i̱ tëëkɛ gua̱a̱k gua̱a̱th thi̱n gar mɔc ɛ kɛ yio̱w tëë yaŋ mi ci ruëëc kä Akööbɛ kä ciɛ yaŋ wëë kä mission lo̱k liɛl nyiman ɣöö tëë duel gɔ̱rä. Kɛn yɛn negative impact of Kuoth ɔ pal yɛn ɛ ciɛ jɛn ci rɔ dhɔl ɔ dee pany. A ɣöö thilɛ Kuoth mi pal yɛn ɛ. Thilɛ Kuoth mi pal yɛn ɛ. Kɛn yɛn negative impact kɛ yio̱o̱k ɔ ti lɛ yɛn ka pɛɛl kɛ tɔt ci pɛl ɔ. A ɣöö cia pɛɛl yɛn diaal. Ci pa̱a̱th ni gaat cani. Ci pa̱a̱th ni gaat ti ram kɛ a ko̱m ko̱m a UN. Ɛ jɛn ca nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec kiɛ jiɛc kuɔr wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ kɛ kɛn ca wä jek thi̱n rɔ ci 12 gui̱dɛ cikɛ ci kɛn a pa̱a̱th. Cu yɛn li̱el kuɛli diaal tin te kä Gambɛlɛ. Te te kä Yɛtaŋ. Te te Kuäär Gäŋ. Te te kä Nyinɛnyaŋ. Te te kä Tiɛɛr Go̱o̱l. Te te kä Malay Matar. Te te gua̱a̱ wäni kɔ kä Addis Ababa. Te te rɛy jimɛ tɔ. Te te kä Asosa tɔni. Te te wä yɛ wä gua̱a̱ kä Abɔbɛ mɛ. Ci liɛl lun diaal pel, yɛn Nuääri diaal a tɔ. Cia pel. Kɛn yɛn 12 grade pass. What a shame. What a embarrassment. I̱ ci yio̱o̱k kɔ pɛl liɛl jiök. Yecu Kritho ya bɛ la cäk ci yio̱o̱k kɔ pɛl liɛl jiök. Ar yu nɛy nɛy ti thil luɔt ti cuöör ti daar ti kui̱c mɛ lät kɛnɛ. Yu nɛy kɛ rɔm kɛ yio̱o̱k kɔ kɛ muɔl muɔɔth dhiɛ lay. Cikɛ baŋ nööŋ duel gɔ̱rä. Thilɛ duel gɔ̱rä mi gul kɛn a la̱t. Te ni kɛn lum lëëri. Te ni kɛn lum nyiee manikiɛn. Lum kɛn ni kɛ. Math kɛn ni kɔaŋ. Cam kɛn ni kɛy wɛth. Cam kɛn ni ɣa̱lica. Cam kɛn ni kɛl kɛl. Buni kɛ rɛy luaak Kuɔth ma bi luaak Kuɔth ma luaak Kuɔth cɛ kɛ thok cuɔp ma carɛ wä cam kɛy wɛth ma carɛ wä cam kɛy wɛth. Thaŋä mi kɛ yio̱w ri jɛ dhiec thiaŋ a ci bi rɔn ma ca pɛl in di̱t i̱. Wurɛ ya jiök i̱ tëëkɛ buɔk mi wa go̱r kä mi la cuali. Kä nök kä mi ti ca jiök ma cɛ kɛ yio̱w jɛ kɛ yio̱w ri kua̱r. Oh, that's what they are doing. Ci nɛ yɛ ŋa̱c jɛn ciɛ mari. A matter of time ci nɛ yɛ ŋa̱c. Ŋa̱c jɛn thuɔ̱k kɛn thuɔ̱k ala liŋ i̱ ci naath ciɛ mani ŋa̱c. Mɛn cia pel ɛn 12 grade yɛn diaal. Nɛy da̱ŋ bä wäl bärɔw tɔ̱tɔ̱ tin ci pa̱a̱th kä ŋa̱t kä jɛ ri̱c yɛn Gambɛl. Tin thilɛ wun nuäärä rɛydiɛn. Ca gua̱a̱ ci nɛy a ŋa̱c. Aŋa bi liɛl lun la kac kac ɔ nɛnɛ i̱ gar i̱ ɣän i̱ ŋuɔ̱t a duel gɔ̱rä. Aŋa bi liɛl lun la kac kac ɔ. Ko yɛn gaat diaal ɛ ci liɛl lun pel tɔ̱ni. Rɔm yɛ ji̱ Western world. Rɔm yɛ ji̱ Australia, ji̱ Europe, ji̱ Canada, and ji̱ United States of America. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath tin te kä South West Asia, tin te tha̱a̱ŋ nath te kä Middle East, kɛ ji̱ South Sudan, kɛ kä rɔm kɛ yɛ tɔ̱ni. Kä East Africa mɔ kɛɛliw, kɛ kä rɔm kɛ yɛ tɔ̱ni. Rɔm kɛ yɛ kä Kenya, rɔm kɛ yɛ kä Uganda, rɔm kɛ yɛ kä Ethiopia, rɔm kɛ yɛ kä Sudan, rɔm kɛ yɛ kä Egypt. I̱ kɛ wa̱a̱ ti yɛn duel gɔ̱rä. Jɛn ci tuɔɔk ɔ mi kɛn mi tuɔɔk ro̱l bunyni. Ni mëë ti nɛy ro̱l bunyni, ni mëë tuɔɔk nɛy bɛ ro̱l bunyni kɛ 79. Ni mëë yath kɛ yio̱w tiŋ piny ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 79. Kɛn ɛ mi tuɔɔk. Kɛn ɛ mi tuɔɔk i̱ dee kilɛth i̱ dee jɛ pëël. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ bɛ thil ram kɛl mi dee jɛ pa̱a̱th. Ci wä pa̱a̱th ni gaat ti tɔt ti rɔmkɛ kä refugees camp. Kɛ kɛn ca ciötkiɛn wä nööŋä cikɛ 12 grade ci kɛn a pa̱a̱th. Cu yɛ liɛl kuɛl diaal in te kuäär gäŋ. Te te kä yɛ täŋ yɛ liɛl kuɛl diaal te thuɔ̱k kuäär kä yɛ täŋ yɛ liɛl kuɛl diaal te kä Gambɛlɛ. Mɛ tin te liɛl lun kä Adith kän yɛn a path. 17 people. Thilɛ wut Nuɔ̱ɔ̱rä rɛydiɛn. Thil ŋa mi tɔt mi ni̱nɛ. What is going on? Well, ci nɛy bi surprise. Kɛ ɣöö ɣän ci bi rɔn bol cän bi surprise. Ŋa̱cɛ jɛ.